הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת ביצה, דף ל'. יעצט הייבן מיר אן א פרישע פרק, דף כ"ט, עמוד ב'. זאגט די הייליגע משנה. עטס דארפטס אזוי וויסן, אונז האבן שוין געהאט אין די פריערדיגע פאר בלעטער, די הייליגע חכמים האבן גע'אסר'ט צו טון יום טוב זאכן וואס זעען אויס וואכעדיג. אונז ווייסן מיר נישט וואס זעט אויס וואכעדיג, אונז ווייסן וואס די חכמים זאגן. הערסט? וואס די חכמים זאגן ס'זעט אויס וואכעדיג, לאמיר זאגן מ'האט געהאט פריער אין די אין די פריערדיגע פרק האט מען געהאט מ'טאר נישט מעסטן יום טוב מיט א מיט א וועג וויאזוי מ'מעסט, און מ'טאר נישט נוצן א וואגשאל אפילו ס'איז נישט קיין מלאכה. איז מיר זעהן יעצט דא וועגן המביא כדי יין ממקום למקום, איינער דארף טראגן באקסעס וויין, פלעשער וויין, פון איין פלאץ צום צווייטן פלאץ, רש"י זאגט מיט א עירוב אין תחום, דא רעדט מען נאר אלס די חלק הוואכעדיגקייט, לא יביאם בסל ובקופה, זאגט רש"י, לייג נישט אריין אין א קוישל אין א באקס לתת שלש וארבע בתוך קופה וישאם משום דנראה כמעשה חול, זעט אויס ווי מען מופט, לתת משאות, ס'זעט אויס ווי מען. ווי מען פאקט פאקן, מען פאקט פעקלעך, איך ווייס נישט, אבל מביא על כתפו, זאגט רש"י אחת או שתיים, מעגסט טראגן א פאס אויפן אקסל, זעט אויס לצורך יום טוב טראגסטו, או לפניו, זאגט רש"י בידו, אדער דו האלטסט עס אין די הענט, וכן המוליך את התבן, איינער טראגט שטרוי, וואס דארפסטו שטרוי? נחמן וואס קען מען טון מיט שטרוי יום טוב? נחמן קוק אריין אין רש"י, וואס זאגט רש"י, די לעצטע רש"י, וכן המוליך את התבן. להסיק, מען מעג מאכן א פייער, או לבהמה, לא, זאגט רש"י לא יפשיל קופה לאחוריו, טראג עס נישט אזוי ווי מען טראגט א זאק אויף די רוקן, ס'זעט אויס ווי א מענטש גייט יעצט גיין גלות ליידן, איך ווייס א ווייטע וועג, ס'איז וואכענדיג, אבל מביאה בידו, נאך הלכה, ומתחילין דו מעגסט אנהייבן נעמען א נייע ערימת דף ל', ערימת התבן, האסט א נייע בארג שטרוי? מעגסטו נעמען ערימת התבן, אבל לא בעצים שבמוקצה, מען טאר נישט נעמען קיין האלץ וואס ס'ליגט אין א מוקצה פלאץ. איז זאגט די הייליגע גמרא תנא, מ'וועט זען די חלק, עט שוין זיין די די, עט שוין זיין די, זען די גמרא, זען די גמרא. תנא אונז האבן געלערנט א ברייתא אם אי אפשר לשנות, לאמיר זאגן וואס הייסט, וואס הייסט ברענג איינס אדער צוויי אויף דיין אקסל, איך דארף פאר לצורך יום טוב דרייסיג פלעשער וויין, דעמאלטס מותר. פארשטייסט? וואס? אויב דו קען, ניין. מ'עט זעהן, מ'עט זעהן יעצט די גמרא, אתקין רבא במחוזא, רבא האט אזוי איינגעפירט, די אלע וואס די דרי, די אלע וואס וואס טראגן פעקלעך בדוחקא, שימי גיי שוין. די דרי בדוחקא, די אלע וואס טראגן געווענליך אויף די אקסל, משא שאדם יחיד נושא על כתפו בחול וטורח, זאגט רש"י, אם בא לשאת אותו ביום טוב לצורך יום טוב, רש"י, כגון חבית ושק מלא פירות ישיאנו ביום טוב ברגלא. דאס איז עפעס א מין וועג מיט א שטעקן, זאגט רש"י, א שטעקן וואס וואס מ'לייגט עס אזוי ווי עס האט צוויי ציינער ארום די האלז, און אויך קען מען עס, גייט ביז די פלאר אויכעט. אז מ'קען זיך, מ'קען עס טראגן און מ'קען זיך אפרוען, מ'קען עס סופארטן אויף די פלאר. די מענטשן וואס טראגן א גאנצע וואך די דרי ברגלא, דרי באגרא. דו גייסט שוין מיט א מיט א שטעקן אויף די אקסל. די דרי באגרא איז דרי באחפא, טראג עס מיט א שטעקן אויף די הענט. די דרי באחפא, דאס איז נפרץ סודרא עילויה. בקיצור, אין אנדערע ווערטער, דו מוזט עפעס טון אנדערש ווי די פלאץ וויאזוי מ'טראגט דא זאכן. זאל נישט זיין וואכענדיג, אם לא אפשר. שרי, ווייל דאמר מר, אם אי אפשר לשנות מותר. גייט די גמרא נאך אביסל מרחיב זיין אין די ענין פון אמר ליה רב חנן בר רבא לרב אשי אמרי רבנן כמה דאפשר לשנויי, די חכמים זאגן דאך וויפיל מ'דארף משנה זיין משנה משנויין ביום טוב, נו והני נשי דקא מליין חצוביהן מים ביום טוב, די פרויען וואס גייען צום ברונעם יום טוב שעפן וואסער, ולא קא משנן, און ולא אמרינן להו ולא מידי, פארוואס זאגט מען זיי נישט זאלן משנה זיין, מ'דארף מוחה זיין! מ'דארף מוחה זיין שרייען געוואלד! אמר ליה, וואס הייסט מוחה זיין? משום דלא אפשר. היכי ליעבדו, וואס זאלן זיי טון? וואס צו זאגן, דמליין בחצבי רבי די וואס פילן אן וואסער מיט גרויסע קריגלעך אין די וואכן זאלן יעצט קומען תימלייה בחצבי זוטא זאלן זיי קומען מיט קליינע קריגלעך? וואס גארנישט אויפגעטון, קא מפשי בהילוכא, עטס דארפן גיין און קומען גיין און קומען, ענדערש זאל זי טראגן א גרויסע פאס אויף איין מאל ווי איידער צו גיין און קומען. אפילו ס'זעט אויס וואכענדיג. וואס די גייען זאגן דמלי בחצבא זוטא, דער וואס גייען מיט קליינע קריגלעך דמלי בחצבא רבה, זאל גיין מיט א גרויסע, קא מפשי במשא, מאכסט דיך זיך שווערער מיט צו גיין מיט יום טוב. וואס צו זאגן תכסייהו בנחתמא, זאל צודעקן די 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 אמפער די עמער מיט א מיט א דעקל, זימנין דנפיל ואתי לאתויי, וועט אראפפאלן וועט עס קומען. הא? מעג איך טראגן יום טוב? ניין? כ'הער נישט. נאר לצורך ולצורך. קוק אריין, וואס? וואס? קוק אריין דא אין הגהות מהר"ב רושנבארג, נו. נכתב בצידו עיין מהר"ם ברלין דלא גריס, איין שיטה מקובצת דגריס זימנין דמתבר ס'וועט זיך צוברעכן ואתי לאתויי. און שוורים אסורים מיט א טלטול, פארשטייסט? בעצם טראגן איז נישט קיין פראבלעם. תקטריה זאל זיך גיין צובינדען. זימנין דמיפסק ואתי למקטרא צו קומען צוקניפן. תפרוס סודרא עילויה זאל זי גיין אויסשפרייטן א האנטוך אויף דעם. זימנין דמיתמיש במיא אז ס'וועט ווערן נאס. ואתי לידי סחיטה. הלכך לא אפשר, נו וואס זאל מען טון? אז מ'קען נישט. מ'מוז דאך האבן וואסער. אז מ'קען נישט. גייט די גמרא ברענגען נאך זאכן וואס די המון עם פירט זיך צו טון, און די חכמים זענען נישט מוחה. אמר רבא בר רב חנן לאביי תנן ס'ווערט א משנה, שפעטער דף ל"ו, אין מטפחין מ'טאר נישט פאטשן, ואין מספקין מ'טאר נישט פאטשן אויף די פיס, ואין מרקדין מ'טאר נישט טאנצן יום טוב, די אלע זאכן האבן די חכמים גע'אסר'ט אז ס'קען זיין. זאגט רש"י, שמא יתקן כלי שיר, זאגט תוספות, מיהו לדידן שרי, אונז מעג מען יא פאטשן ווייל דווקא בימיהן שהיו בקיאין לעשות כלי שיר, זיי האבן געקענט מאכן אינסטרומענטס, שייך למגזר אבל לדידן אין בקיאין לעשות כלי שיר, ולא שייך למגזר. על כל פנים והאידנא פרעגט די גמרא דקא חזינן דעבדי אינון הכי, און נישט די גמרא פרעגט, די גמרא זאגט, ולא אמרינן להו ולא מידי. ניין ער פרעגט יא, רבא פרעגט אביי, ס'איז א בפירוש'ע משנה אז מ'טאר נישט פאטשן מ'טאר נישט טאנצן יום טוב פארוואס זאגט מען גארנישט? אמר ליה ולטעמיך לויט דיר אז דו האלטסט מ'דארף אלץ מוחה זיין? וויל איך דיר פרעגן פארוואס ביסטו נישט מוחה די מענטשן וואס זיצן ביים עפענונג פון א מאווי? הא דאמר רבא לא ליתיב איניש אפומא דלחי, א מענטש זאל נישט זיצן ביים עפענונג פונעם מאווי ווי די לחי ליגט, ווייל דארט מיט א מיט א חפץ אין די הענט, דילמא מיגנדר ליה חפץ קען זיין ס'וועט זיך אראפ ס'וועט זיך אראפקוילערן ואתי לאתויי וועט עס קומען טראגן. און והני נשי דשקלי חצוביהן, די אלע פרויען וואס טראגן זייערע אמפערס וואסער שבת, ואזלן ויתבן אפומא דמבוי, זיי זיצן ביים עפענונג פון טיר, ולא אמרינן להו ולא מידי. אלא, הנח להם לישראל, לאז אפ די אידן וואס טוען די זאכן, ווייל דו'סט סייווי נישט אויפטון, איז מוטב שיהיו שוגגין, ענדערש זאלן זיי זיין שוגגין, ואל יהיו מזידין, הכא נמי, מען זעט מען פאטשט און מען טאנצט, הנח להם לישראל, לאז מענטשן ווייטער פאטשן און טאנצן, מוטב שיהיו שוגגין, ואל יהיו מזידין, אבער דאס איז נאר געזאגט געווארן ביי איסור דרבנן, אבער ווען עס קומט צו א איסור דאורייתא, איז יא דא א חיוב מוחה צו זיין אפילו מען ווייסט ער גייט נישט אננעמען, אמר ולא היא, לא שנא מדאורייתא ולא שנא מדרבנן, נישט דא אזא זאך, לא אמרינן ולא מידי, אויב מען ווייסט אז מען גייט נישט אויפטון, כ'הער נישט. נו, משריה. אויב מען ווייסט אז מען גייט נישט אויפטון זאגט מען נישט, ווייל תוס' יום כיפורים איז דאך א דאורייתא, און ואכלי ושתו מענטשן עסן דאך עד שחשיכה, און זיי האבן נישט קיין ולא אמרינן להו ולא מידי. על כל פנים, הנח להם לישראל, אזוי ווערט גע'פסק'נט אין שולחן ערוך, זייער אסאך הלכות, הנח להם לישראל. סוף משנה איז געשטאנען אז מען מעג אנהייבן מיט א פרישע הויפן שטרוי. אמר רב כהנא זאת אומרת, מורא'דיגע חידוש, דו מעגסט יום טוב גיין אין א אוצר, אין א פארמאכטע סטארידזש, וואס וואס מ'האט בכלל נישט געטראכט פאר יום טוב עס צו נוצן, מתחילין באוצר תחילה, מ'מעג אנהייבן א אוצר, לכאורה ווער איז די שיטה פון די משנה מני, דאס מוז זיין ר' שמעון ווייל ער האלט דלית ליה מוקצה. זאגט אבער די גמרא, עס קען דאך נישט זיין אז ר' שמעון ווייל אימא סיפא, שטייט דאך אין די סיפא אבל לא בעצים שבמוקצה. נו וועסט זאגן אתאן לרבי יהודה דאית ליה מוקצה. וויאזוי סאו מתחילין באוצר מתחילין בערימת התבן איז ר' שמעון. נאר וואס דען? מוז זיין די גאנצע משנה איז ר' שמעון. משריא נאר וואס דען? ס'דא א סארט מוקצה וואס ר' שמעון האלט אויך. מוקצה מחמת חסרון כיס, טייערע זאכן. האלט אויך ר' שמעון ס'איז אינגאנצן אפגעשיידט פון א מענטש. ארזא ואשחא עסקינן, וואס איז מוקצה מחמת חסרון כיס, טייערע האלץ, אוק, מאהאגעני. פיין, פיטש, כ'ווייס כ'קען נישט די אלע סארטן נעמען, דאס איז אפילו רבי שמעון מודה. ס'דא וואס זאגן פארקערט, איכא דמתני לה אסיפא. שטייט אין די סיפא אז מ'טאר נישט אנהייבן מיט האלץ שבמוקצה. אמר רב כהנא זאת אומרת פון דא זעט אויס אז וואס אין מתחילין באוצר תחילה לכאורה ווער איז עס? רבי יהודה דלית ליה מוקצה. נו פרעגט די גמרא אימא רישא, שטייט דאך אין די רישא מתחילין ערימת התבן, וועסט מיר זאגן אתאן לרבי שמעון דלית ליה מוקצה, קען דען זיין אנפאנג און סוף זאלן זיין צוויי אנדערע? ענטפערט די גמרא די עצם משנה איז ווער? רבי יהודה. מיט דעם אלעם רעדט מען דא פון תבן סריא, תבן סריא, תבן סריא איז דאך נישט ראוי צו מאכל בהמה, ס'שטייט פאר א סוכה, קומט אויס אפילו לויט רבי יהודה איז עס נישט מוקצה, פרעגט מען תבנא סירא, תבנא סירא, הא חזי לטינא, מ'קען דאך פון דעם מאכן סעמענט, סעמענט איז דאך יא מוקצה יום טוב, זאגט די גמרא דאית ביה קוצים, מ'קען נישט מאכן קיין סעמענט אויך נישט, ס'האט דערנער אין זיך, ס'האט נאר, ס'שטייט נאר פאר. הייבט אן א פרישע גמרא דף ל' עמוד ב'. ווער וויל מיטהאלטן? שלום אלי'? לעכטיגע בחור. זאגט די הייליגע משנה אין נוטלין עצים מען טאר נישט נעמען האלץ יום טוב. מען מעג קאכן יום טוב? יא. אבער וואסערע צווייגן מעגסטו נעמען? וואסערע האלץ? טארסט נישט נעמען האלץ פון א פון א דאך פון א סוכה. דא רעדט מען נישט פון יום טוב סוכה, זאגט רש"י. מען רעדט פון פסח. א מענטש זיצט אינדרויסן אין זיין גארטן און האט א שיינע דאך, א סוכה, סכך, זאל נישט שיינען די זון. טאר נישט נעמען פון די בעמבוס, אלא מן הסמוך לה. פרעגט די גמרא, וואס הייסט מן הסמוך לה? וואס זאל זיין? מאי שנא מן הסוכה דלא, אלס וואס? ווייל דקא סתר אהלה, אלס סותר, איז דאך מן הסמוך לה, וואס איז נאנט צום דאך, איז דאך ווייטער מן הסמוך לה. אמר רב יהודה אמר שמואל ניין, מאי סמוך, סמוך לדפנות, די דאך טאר מען נישט טאטשן, די דאך מאכט עס סותר, אדער רב מנשיא האט א אנדערע פשט, בשאין סמוך לדפנות, נאר וואס דען, כי תניא ההיא באיסרייתא. בינטלעך, בינטלעך איז נישט קיין סותר, זאגט רש"י, מתניתין באיסרייתא חבילה של קנים שנותנין לסכך, מדלא התיר אגדן, וויבאלד דו האסט נישט אויפגעעפנט די בינטל, לא בטלינהו לגבי סכך, האסט נאר געוואלט האלטן דארט פאר סטארעדזש, א מענטש האלט אויף זיין דאך זאכן, מעג ער עס נעמען. תניא האט מען געלערנט רבי חייא בר יוסף קמיה תניא רבי חייא בר יוסף קמיה דרבי יוחנן, אין נוטלין עצים מן הסוכה אלא מן הסמוך לה, ורבי שמעון מתיר, רבי שמעון האלט יא, ושוין ביידע האלטן בסוכת החג בחג, יום טוב סוכות טארסטו נישט נעמען פון די סוכה, אבער ואם החדיר עליה איז הכל לפי התנאי, און לאמיר יעצט זעהן, לאמיר פארשטיין. עד כאן הברייתא. פרעגט די גמרא וואס הייסט רבי שמעון מתיר? והא קא סתר אהלה? וויאזוי האלט רבי שמעון אז מען מעג נעמען יום טוב פסח פון א דאך פון א סוכה אראפנעמען בעמבוס? דו ביסט דאך סותר. אמר רב נחמן בר יצחק דא רעדט מען פון א סוכה סוכת דוד הנופלת. דא רעדט מען פון א איינגעפאלענע סוכה. ס'איז שוין סיי ווי סיי איינגעפאלן. אז ס'איז סיי ווי סיי איינגעפאלן. כ'הער נישט. ווען איז עס איינגעפאלן? זאגט רש"י נפלה ביום טוב, דליכא סתירת אוהל. פארוואס האלט תנא קמא מ'טאר נישט? תניא תנא קמא האלט ס'מוקצה. ווייל בין השמשות איז די סוכה געשטאנען און עס איז געווען מוקצה מחמת איסור סתירה. אבל הסמוך לה, לאו מוקצה. על כל פנים, זייער שיין. ור' שמעון לטעמיה דלית ליה מוקצה. דתניא האבן מיר געלערנט מותר השמן שבנר ושבקערה, אז ס'לעשט זיך אויס א לעכט שבת און יום טוב. און דו האסט אפגעשיידט די, און ס'איז געבליבן אויל, ס'איז געבליבן אויל, איז תנא קמא האלט אז וואס? אז ס'איז מוקצה, ווייל דו האסט אפגעשיידט מוקצה מחמת איסור, וואס שטאט ארויסנעמען פריער, רבי שמעון מתיר, סאו די זעלבע זאך רבי שמעון האלט אז מ'מעג נעמען פון א סוכה וואס איז איינגעפאלן, פרעגט די גמרא מי דמי, התם ביי לעכט האלט רבי שמעון אז די אויל ווערט נישט מוקצה, ווייל אדם יושב במצב א מענטש שטייט און ווארט אימתי תכבה נרו, ווען וועט זיך שוין די לעכט אויסלעשן? ער דארף האבן די לעכט נאר פאר די סעודה, נאכן סעודה, ער ווייסט ס'גייט זיך אויסלעשן, ער ווארט און ער קען באשטיין צו שפארן אויל, סאו ער איז זיך נישט מקצה, ער טראכט די רגע וואס ס'לעשט זיך אויס, איך נעם די אויל פאר פאר די בהמה צוויבל, אבער הכא אדם יושב במצב אימתי תיפול סוכתו, וואס? רבי שמעון וועט אויך האלטן לכאורה מוקצה ביי סכך, א מענטש וויל זאל איינפאלן זיין סוכה? אמר רב נחמן בר יצחק, מיר מוזן זאגן דא, אלא מאי, פארוואס זאל רבי יצחק, פארוואס זאל רבי שמעון האלטן משריא אז די סוכה איז, אז די סכך מעג נעמען סכך? ווייל רבי שמעון, וואס הייסט רבי שמעון האלט נישט מוקצה? רבי שמעון האלט אויך ס'איז מוקצה. נולד האלט נישט רבי שמעון, רבי שמעון האלט נולד איז אויך אסור. רבי שמעון האלט מוקצה מחמת חסרון כיס. רבי שמעון האלט מוקצה דחוי בידיים. סתם אזוי, וואס וואס מיר זאגן, וואס האלט רבי שמעון אז מ'מעג נעמען סכך פון, וואס האט מען געזאגט אז ס'איז איינגעפאלן אבער בין השמשות. וואס האלט נישט בין השמשות רבי שמעון? וואס הייסט? רבי שמעון וועט האלטן בין השמשות מעג איך נעמען א סכך פון דאך? סותר. סאו קומט אויס בין השמשות איז געווען מוקצה, האסט נישט געקענט נעמען, איינמאל ס'איז מוקצה בין השמשות איז גאנץ גאנץ שבת בין איז אסור. ניין, פארוואס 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 זאלסטו זאגן רבי שמעון האלט אזוי וועגן ביי אויל? ניין, ווייל ביי אויל בין השמשות איז עס דאך נישט מקצה אינגאנצן פון דעם, דאס איז דאך די תירוץ. נו אמר רב נחמן בר יצחק מוז מען זאגן אז דא רעדט מען פון א פון א שוואכע סוכה. דא רעדט מען פון א פון א פון א בסוכה רעועה עסקינן דמאתמול דעתיה עליה ער טראכט שוין אז ס'גייט אבער תנא קמא האלט נו רש"י הלכך לר' שמעון מוקצה ליכא דאמרינן דעתיה מאתמול תנא קמא לא מדר' שמעון ווייל תנא קמא למעשה בין השמשות איז נישט געווען ראוי. לאמיר אויספירן די ברייתא ושווין בסוכת החג בחג. האסט א נאמען פון די גמרא משה אריה? ושווין בסוכת החג בחג שהיא אסורה, ואם התנה עליה הכל לפי. ווער קען מסביר זיין די שטיקל ברייתא? די מחלוקת פון רבי שמעון מיט די תנא קמא איז געווען יום טוב פסח אין א סוכה. יום טוב סוכות האלט יעדער אז ס'איז אסור. עס ווענדט זיך לויט די תנאי, מי מהני בתנאי, קען מען מאכן א תנאי? אמר רב ששת משום רבי עקיבא מנין לעצי סוכה. האסט שוין געהאט די גמרא, יא? האסט שוין געהאט די גמרא? יא, אין סוכה. ואמר רב ששת משום רבי עקיבא משום רבי עקיבא מנין לעצי סוכה שאסורין כל שבעה שנאמר חג הסוכות שבעת ימים לה'. חג הסוכות שבעת ימים לה'. אז וואס? שטיי ווייט פון דעם, לה', ס'בלאנגט פאר די אייבערשטער. חג הסוכות לה' זאגט רש"י משמע כל שבעה לה'. ותניא רבי יהודה בן בתירא אומר מנין שכשם שכל שם שמים על החגיגה פונקט ווי די קרבן חגיגה טאר מען זיך נישט באנוצן כך כל שם שמים על הסוכה תלמוד לומר חג הסוכות שבעת ימים לה'. מה חג לה' אף סוכה לה' נו ווי קענסטו זאגן מ'קען מאכן א תנאי? אמר רב מנשיא בריה דרבא סיפא אסור לסוכה דעלמא. דאס וואס שטייט א תנאי העלפט רעדט מען נישט פון סוכה פון פון יום טוב סוכות, סוכה פון מצוה לא מהני בה תנאי. הערסט? פרעג מיר א ניין? בסוכה דמצוה לא? והתניא סוכה כהלכתה, א מענטש מאכט א סוכה, ועיטרה בכרמים, בסדינים ווען מ'צולייגט א שיינע סחורה, און ער הענגט אויף ניסעלעך, מאנדעלעך, פיטשעלעך, מילגרוימלעך, פרקולי שמנים, מען הענגט אויף אויל, סלטות מעהל, עטרות שיבולים, אסור עד מוצאי יום טוב אחר של חג, ואם התנה עליהם הכל לפי התנאי. זעה איך דאך פון דא אז וואס? אז מ'קען יא מאכן א תנאי. אביי ורבא דאמרי תרוייהו באומר אינו בודל בהם כל בין השמשות, אויב זאגט ער אינו בודל בהם כל בין השמשות, דלא חלי קדושה עלייהו, אבל עצי הסוכה דחלה קדושה עלייהו איז קצאי לשבעה. אז וואס? וואס איז די תירוץ? זאגט רש"י, לא דמיא לסוכה לענין תנאי, אף על גב דבטלה גבי הכא דמהני תנאי ביום אינו בודל בהם. די חילוק איז פון די נוי סוכה אדער פון די ווענט פון די סוכה, יא? שאריה. די חילוק איז פון די נוי סוכה אדער פון די ווענט פון די סוכה. וואס קענסטו מיט די ווענט פון די סוכה? קענסט דיך נישט אויסנעמען. וואס קענסטו דיך אויסנעמען? וואס דיך אויסנעמען? וואס בין השמשות אינו בודל בהם? סותר. דו קענסט נישט זאגן, דו קענסט דיך נישט אויסנעמען. פרעגט די גמרא מאי שנא הא דהפריש שבעה אתרוגים לשבעת ימים, אמר רב כל אחת ואחת יוצא בה ואוכלה לאלתר, קענסט יעדע זאך עסן און גלייך ווייל ס'איז נאר געווען הוקצה למצותה, די רגע וואס ס'איז שוין נישט שייך, ורב אסי אמר כל אחת יוצא בה ואוכלה למחר, ערשט על כל פנים לויט ביידע קענסטו מאכן א תנאי אפילו אויף א אויף א אפילו אויף א כ'הער נישט. זאגט די גמרא דארט אנדערש, התם דמיפסק לילות מימים, נאכט איז מפסיק ווייל ביינאכט קענסטו נישט מקיים כל חד וחד יומא מצוה מאפי נפשיה, הכא דלא מיפסק לילות מימים, ווען קענסטו ענדיגן די סוכה? כולי יומא כחדא יומא אריכתא נינהו, ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, געלויבט די הייליגע באשעפער.